Robin Hugh Bowen. A dwi'n chwarae delyn, y delyn deires. Nes I ddechrau chwarae delyn nôl yn 1973 wedi clywed Alan Stifel ar y llwyfan. Dwi wedi chwarae delyn llawn amser ers 6 blynedd ar 20 erbyn hyn yn broffesiynol. Delyn Gymreig ydy hon. Ddim jyst yn rhyw fath o generic Celtaidd felly, ond mae'n unigryw I Gymru. Yr hyn, wrth gwrs, sy'n gwneud y deires yn wahanol i'r delyn Geltaidd ydy bod gynnu hi 2 rhes o danau. Mae yna 2 ar y tu allan wedi tiwnio'r un fath a'r nodau gwyn ar y piano. Do re mi felly. Ac yn y canol, mi gewch chi'r nodau chromatig, y nodau duon o'r keyboard felly. Merch Megan ydy enw'r don gyntaf dwi'n mynd I chwarae. Yn y dull traddodiadol gydag amrywiadau, ond mae'n ddigon difyr I sylwi weithiau bydd y rhai o'r amrywiadau yn tyfu yn alawon yn ei hawl ei hunan. A dyna geir yn yr achos yma, sef Merch Megan yn cael ei dilyn gan Wyres Megan. Glywes I hon gyntaf gan Dafydd y Gwyndaf Roberts ar log, ac oedd nhw ar un pryd yn chwarae'r alaw a'r amrywiad yn erbyn ei gilydd, Merch Megan, Wyres Megan. Ond ges i'r trefniant yma gan Edith Evans, Telenores Eryri. dechneg arbennig ar y deires na fedrwch chi ddim wneud ar unrhyw delyn arall ydy chwarae'r ddwy res allanol ochr yn ochr. Fedrwch chi chwarae alaw syml fel hyn. Neu fedrwch chi chwarae mewn cordiau.
Alaw Ddawns, Prif Ddawns Wrecsam a Prif Ddawns Abertawe. Ces i'r ddwy alaw yma gan